Jadi dan tentang si Joseph B. Sioni Rohana, magadok pun sudi akan na jongjong di labungna kebiri jauhon ma. Pagwagamu ma sudi halak si labukon, jajang adong lo nangisi na jongjong di labungna, di na pinata daun ni si Joseph ibana tua kahanai. Dong ini pangyang maswaran tu patangis, pola dibigi halak misir, ko diisi ni bagas ni raja pir aun ubigisa. Dunginya si Joseph amadok akahanai, audo si Joseph mangudo biya matai, jaladang haalusan akahanai bana, ay takharotong dogo nasida mida buhinai. Dunginya si Joseph amadok akahanai, wapajoro kamu matlebukon, gabi di pajoro nasida ma. Jadi naibana ma, audo si Joseph anggimuna, naginandismunai, tutano misir. Ope, unang mabiya kamu, jala unang segbeng matamuna, alagi na dismuna iya uruson, ay mangagade hanguluan muna, ubay disugde batau pagjolo muna. Ay padua tahun dope masa halio di tanoon, alay 5 tahun nari dope naso masa sabon manang gotilon. Alay disugde bata doau pagjolo muna, pajopon dihamu iba-iba di tanoon, dohot panguluon hamu, mabain haluaun bolon. Otpe dada hamu maksuga utuson te batado tiba baki doau gabe amani raja Fir'aun, dohot gabe iduk ni sadok bagasna jala pangagajai di sadok tano Misir. Asa patok hamu mani nakok tudamangi pabuahmu matu ibana songono do to nani anak mu si Joseph tiba baki de bata doau gabe raja ni sadok tano Misir. Tuat maho mandapot tonau unang tugang-tugangon. Bagian tano gosen maho asa jonok di labuku ho dohot anakmu dohot aka pahopum ho di bigu-bigum dok lobum dohot nasa nadiho. Audo magbudo kodisi alima tahun nagi dope halionon. Asonang kapakako dohot isi ni bagasmu ho di sude nadiho. Atong matamuna dohot mata ni yang kikisi Benjamin ni magdi dasa. Pabua apala pamangaku manona wahata itu hamu. Pabua hamu matuda mangisude hasangapokku di tanong Mesir. Go di sude nani ida munai. Pato pamu mani tua tuson gap doa amata. Dungi di haul magukung ni si Benjamin. Angginai hu tangis si Benjamin ibe. Setu tangis tu makal kukungna. Dungi di umma si Joseph masude akahanai. Hu tu matangis be. Dung pesal pui asamaka te akahanai do tibana. Dungi tak bukti mabaritai tu bagas ni raja Fir'aun akan nina do nungago akahahani si Joseph. Jadi dengan marohani raja Fir'aun do akan aposonai. Dungi nina raja Fir'aun mamadok si Joseph dok matu akahahami songonon mabain hamu. Sokati hamu ma akahalu dimunai bohat mahamu asagira sata mututano Kanaan. Dungi bakamu maamamuna doribe muna mandapot tonau asa uleo tuhamu na dumengkan di tano Mesir asa dipangakamu miyak ni tanoon. Atong sahatu homai bekamu masongonon. Buatamu masya tano Mesir akahureta udurani anak komuna dohot jolma munai wakamu dohot amamuna rotuson. Jala unang kabut ro amuna mida bugasan munai ay di hamu do na dengan ni sadok tano Misiron. Jadi di bait akka anak ni si Iskar masongoni di paglion masih Joseph di paglion si Joseph aka hureta tuna sida magningot padot ni raja Fir'aun di leo tuna sida dohot bohal di dalan di kantu pindah sida abit sasalimbe ale anggo tu si Benjamin ₹200 dok 5 salin abit di leon ditongos ma akop ni di dama dia ditongos ma akop ni di amanai sorat 10 halo ditunggal akan mangusung nalu mengani sian tano Mesir dohot 10 halo di bogu-bogu akasi usung ime sagu-sagu dok si pangano di amanai di tongat dalan asa di pabohan ma akahanai gabelau nasida alaini na do matok rasida
unang magbade hamu di tengah dalan. Jadi nakok manasira sia tanu Mesir, kabesa nasira taruh Kanaan tu Jakob ama nasidai. Jadi di bagi tahun nasida matu ibana akan nama mangulu do pesi Joseph jala ibana do si kom saluh tanu Mesir alai di pagoto to ko di si Jakob doi aidang dihapok sai hatan aidang dihapok sai hatan nasidai alai dong dihaton nasida tu ibana sudah hatan si Joseph akatino nahon nai tu nasida di dado hoketa akan atino ngoson ni si Joseph mangusung ibana beta hilas ma tot dini si Jakob ama nasidai dong ini nam si sky nama tahomai mangulu do PHP si Joseph anaki buhat maau asa wida ibana takan somati do piau.